wagwani kumeze neza cyari kinini turakora ariko twamaze kuba tunagaruka nk'ibisanzwe twako dukora kuri Nuja Entertainment ku rubuga rwa YouTube. Urana ko ukeneye kumenya vyinshi kugira ngo imbuga zawe izohwirigwa ko atashuzi vuha ja kuri Nuja Entertainment niho biriko biraca inyigisho zose kugira ngo izo mbuga ukoresha ziguheme mega uzivyaza umusaruro ntusuragura mega gusa uja mu bintu bitabaho ja kuri Nuja Entertainment kugira ibintu byose bimere neza. Ukeneye kugira ngo winjiremo binyarutse link iri ngaha muri commentaire. Ndasubiye kubaramutsa rero ndabaha nikaze mu kiganiro cy'uno munsi kidasanzwe. Urana ko ari vyinshi biriko bivuga muri entertainment ariko twamaze ko batanaga ko mwumva ni Djpaulin for real, the MC, voice of the money, mic master, peacekeeper, motivated champion, intore yatoje. Twamaze ko batunagaruka mu kiganiro turashoboye benshi bagumye banyisuza reka ndabakome reka ndabaha amakuru menshi ariko kagenda avugwa hano muri entertainment y'u Burundi. Tugira twige kuba ku muririmbyi Sadbi hamwe n'indirimbo yiwe shasha yitwa Kirisese basohanye n'umunya South Africa yiswe Shampuru Mackenzie. Turaza kuba tunaraba niza ya kabiri hano mu gihugu cy'u Burundi uwiswe Dr. Jose Chameleone muri show agiye kubakora ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Sangwe ikaze rero mu kiganiro cy'uno munsi kidasanzwe. Urano kari vyinshi bigenda bivugwa ariko tugiye kubasangurira bike muri vyinshi. Neza na neza nuko weka commentaire abantu bavuze ati ngaruke weka commentaire andika commentaire kugira ngo ibintu bimere neza cyane. So mu kwinjira resas turahera kwa Sadbi numwe mu baririmbyi bakomeye cyane ngano mu gihugu cy'u Burundi. Kuva mu kwa gatanu mu biganiro yagenda akora yavuga ko hit yo muri Summer izova muri Empire Avenue ariko iryavuzwe ryaraye ritashe. Sadbi ku munsi wejo niho hasohoka video y'indirimbo Kirisese bari kumwe na Shampuru Mackenzie aho benshi bagiye bamukritika Sadbi kuva audio igisohoka. Abansi b'umuziki w'u Burundi bagiye bakritika Sadbi bavuga ko yakoranye upcoming ariko Sadbi amaze gusohora audio abo yatangura kubona bamukritika yakomeje guha rugendo rwiwe ataguhagarara. Akora video nziza, akora video y'ubwenge, akora video mpuzama, akora video iri international. Baba haters b'umuziki w'u Burundi abarabakomye abateye full stop bagiye bamukritika ko yakoranye upcoming. Bivugwa neza ko Shampuru Mackenzie hariya mu gihugu ca South Africa atavyiwe. Sadbi ntiyabihaye umwanya yarakoze video ku munsi wejo yarasohotse video nziza amasanamu meza. Urana ko yakorewe n'umuhinyanyizi adasanzwe. Apare novuga yabo ba haters b'umuziki w'u Burundi hariho n'ikindi kibazo cyari cadutse kugira ino video isohoke. Urana abo muri sense bajejwe kuraba ivy'agati vy'akaranga ku Burundi yari yamenyeshejwe ko Sadbi hariho scene iri mu ino video ashobora ategerezwa gukuramo kuko bivanye no kuntu yari ikinye canke iki vyari gutuma Sadbi no video yiwe itaja ku mbuga ngurukana bumenyi, itaguma kuri YouTube cyayiterekanwa ku ma TV yo ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ariko Sadbi yaragikosoye video yarayisohotse video y'amasanamu meza. Bakunze b'umuziki w'u Burundi urana ko Sadbi iryavuzwe ryaraye ritashe hit from Empire Avenue, from Ken Empire. Ubu ni Sadbi the King Marshall aje kudukoma indirimbo nziza Kirisese aho mbega iwanyu mwayakiriye gute. Dutandukira n'ayandi makuru ariko avuga ku Dr. Jose Chameleone agiye kugaruka azanywe na group and Malumba Entertainment present yateguye igiteramo kidasanzwe kizoba gihuriyemo Dr. Jose Chameleone umunya Uganda hamwe n'abo basore ba Billman Boy ndavuga Kirkuna na Double J hamwe n'uwiswe B-Face on the floor. Aba n'abaririmbyi batatu baherutse kuba baboneka mu ndirimbo imwe yibiswe Ntagaso. Ino ndirimbo yakozwe mu mishamirano bari
bari kumwe na Djpaulin, ariko bo basiguye ati ijya ndirimbo ntitwayikoze kubera Djpaulin, twayikoze kubera yari muri projet yacu byasaba ko tuyisohora, ntitwari gufata umwanya ngo twicare ku muntu ngo dusohore indirimbo, ivyo twe nta mwanya tubifitiye. Noneho bagiye kuba banagaruka muri show izohuza Chameleone n'ubu Double J yigeze gufutirwa indirimbo burundu bari bakoranye na Dr. Jose Chameleone. Benshi bavuga ati mbega aya n'ayandi mahigwe uwiswe Double J agiye kugira yo gusubira gukorana n'uwiswe Dr. Jose Chameleone. Ayo ni bimwe byace bitangwa kuvugisha abantu benshi ati mbega kubera iki kuri afishe hataje kundi muririmbyi, haje abantu babonetse muri ntagaso gusa. Ariko Double J iyo bari mu gihugu ca Swiss urana ko bariko bitegura igitaramo neza, urana ko ari igitaramo kizoba itariki 20 z'ukwindwi hariya neza na neza kuri ETS Kamenge. Urana ko kizoba kihurikiyemwo abantu baririmbyi bakomeye ngaho mu gice Burundi no Dr. Jose Chameleone. Kwinjira zo bari 20,000, mu kibanza gisanzwe muri VIP zo bari 100,000. Muze muhashike, niho nzoba ndi as Jamal for the MC Voice of the Man. Reka ndabashimire brothers, tugiye kugaruka n'ibidasanzwe hano mu kiganiro. Tegeye gutera ikiganiro nk'ibisanzwe twamadukorana hejuru haba haniho nimero kugira ngo ibintu bimene neza cyane. Ndakugutumira kuja gukora subscribe kuri Nuja Entertainment. Niho turiko turakora ibintu byo kwigisha ibintu koma imbuga zo guhemba, nko kumuja kumbuga kuri ama video gusa urakeneye nakuronka kanoti. Nuja Entertainment yaje ku bwanyu, jangaho muri commentaire ucubona link uce winjiriramo bice bigenda neza. Mwakoze cyane, big up.